Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Breaking news ahi ase ki Chennai te charjon manu pra etu te Tamil Nadu laga BJP worker tai khan pra tu hoile rupees 4 crore poisa loi kena jai thaka time te police khan pra dhuri lobole parise koa ase. Report hisab te tai khan charjon pra tu hoile choita bags te 4 crore poisa dhuri kena train pra Tirunelveli jaga te jabole kuri thaka samay police khan pra dhuri lobole parise koise. Etia police khan pra accused BJP worker opor huda hudi kuri thaka samay accused pra tu hoile enika confess kurise koa ase ki Tirunelveli BJP MP candidate Nainar laga team khan pra order dia hisab pra tai pra tu hoile enika poisa loi jai thakise koina enika koise koa ase. Etia dhuri kena thaka poisa tu loi kena Income Tax Department khan ke hand over kuri dise aro further investigation shuru kuri dise koina yate khobor kuna thaka apni ke janai di ase. The Nagaland Health Protection Society under the Health and Family Welfare Department khan pra tu hoile jua kali laga din assurance dise ki etia technical phale dikdari samna kuri thakile bi Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana aro Chief Minister Health Insurance laga scheme pra tu hoile beneficiaries khan ke cashless service di thakibo koi ase. Government khan pra tu hoile etia etu technical issues khan opor te sai kena thik kuri dibole laga opor te kam kuri ase koi ase. Aro jodi thik kuribole napari kena thakise koile bi beneficiaries khan ke cashless service tu hoile di thakibole lage koina enika tai khan pra hospital khan ke direct kuri dise koi ase. Tate jodi hospital khan pra etu order namani kena thakise koile toh contract te ki likhi kena ase etu hisab pra action lobo koi ase. Etu logot jodi beneficiaries kun pra hoile bi hospitals khan pra apni khan ke cashless service dibole mana kuri thakise koile toh etia ami screen te di kena thaka number nohoile bi email khan te contact kuribole koise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paise ki BJP National Party President JP Nadda tai laga maiki laga Fortuner gari jua moina March 19 laga din Delhi jaga pra chor kuri kena thaka tu Sunday din police khan pra recovered kuri bole parise koi ase. Police khan pra etu laga connection te chor manu duijon ke arrest kuri bole parise koi ase aro tai duijon opor huda hudi kuri kena jani bole parise ki tai duijon pra chor kuri lua gari tu hoile ami khan state Nagaland te loi jabole laga thakise koi ase. Chor duijon pra koise koi ase ki demand pa hisab pra gari tu Nagaland te loi jabole kuri thakise koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Deputy Chief Minister Y Patton pra tu hoile etu moina 5th April laga din tai khan laga election rally te tai pra tu hoile ekta controversial statement dise koi ase. Patton pra tai laga statement te enika koise koi ase ki chairman, gaonburas aro voting agents khan pra sob laga votes dali di kena bosti manu khan ke tu hoile kheti te pathai dibole lage koina enika tai pra tu hoile Wokha te PDA Alliance campaign rally kuri thaka samay etu statement dise koi ase. Etia bishi manu pra etu te Nagaland Congress khan pra bi Patton laga statement opor te khushi napa laga janaise aro Congress khan pra janaise ki etu statement pra tu hoile clearly election model code of conduct violation kurise koi ase. Jintu etu karne etia Congress khan pra tu hoile complaint file kuribo koi ase aro complaint tu hoile aji Monday laga din te dalibo koina janaise. Aro Deputy Chief Minister Y Patton pra tu hoile jua kali laga din tai pra statement di kena thaka opor te jawab di kena thaka te koise ki tai pra etu khota koa tu hoile jokes laga hisab pra koa laga thakise koi ase aro manu laga mon bia kuri dibole laga enika hisab pra koa nai koise. Hoile bi etia Patton pra bi enika type laga khota koa pra bishi regret hua laga janaise aro sob manu ke ahi thaka election te hissa loi dibole koa ase. Patton koise ki tai pra tu hoile democracy aro sob manu pra vote dibole paribole laga rights opor te respect kure koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Dimapur Ao Baptist Pastors Fellowship khan pra tu hoile etia NGOs kunba pra Nagaland Liquor Total Prohibition NLTP Act Dimapur District pra hatai dibole enika mang kuri thaka opor bishi mon chinta hua laga janaise. Tai khan pra Chief Minister logote ekta chithi di kena thaka te janaise ki NLTP Act hatai dise koile toh bishi bia galti hobo koi ase. Kile koile etu pra tu hoile ami khan laga society aro families khan opor ulta bia wala kuri dibo koi ase. Dimapur Ao Pastors khan pra koise ki Naga society laga future generation bachai kena rakhibo nimite civil society organization under NBCC laga leadership bitor pra urge kuri kena Nagaland government khan ke mudu khan nakhabole laga opor te laws dali dibole koise koi ase. Tate government pra tu hoile etu khota mani di kena mudu opor control kuribole NLTP Act 1989 pass kuri dise koise aro etu act pass kura pra society te bodlao tu anibole parise koi ase. Hoile bi etia kunba NGOs khan pra Dimapur te NLTP Act hatai dibole laga enika mang kuri thaka dikhi na tu hoile bishi mon chinta hua laga enika tai khan pra janaise. Tai khan janaise ki poisa revenue, business, nohoile bi employment, etu khan laga naam loi kena tu hoile NLTP Act laga khilaf tu jabole nadibo koi ase. Etia Ao Pastors Dimapur khan pra tu hoile urge kuri kena Chief Minister office khan ke NLTP Act laga bitor te ki naponchi kena thaki ase, etu khan sai kena bodli kuri di kena bhal pra aru kara pra aru bi banai dibole koishe koina enika yate khobor huna thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki Assam Rifle khan pra Zunheboto laga Project Colony jaga pra Naga political group laga cadre ekjon ke dhuribole parishe koi ase. Report la hisab te Assam Rifle khan pra etu moina April 6 laga din te ekta special joint operation kuri kena Zunheboto district laga Project Colony te NSCN Niki laga ekta cadre pra extortion kuri thaka time te dhuribole parishe koi ase. Aru accused la hath pra .32 mm pistol recovered kuribole parishe koishe. Aru etu laga same din te Assam Rifle khan pra tu hoile Arunachal Pradesh laga Changlang district pra NSCN KYA laga cadre ekjon ke dhuribole parishe koi ase, aru tai laga hath pra .32 pistol aru banduk laga guli khan recovered kuribole parishe koina enika yate khobor huna thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki jua kali Manipur Police Commandos khan pra independent candidate Moirangthem ke arrest kuribole jai thaka time te locals khan pra tu hoile rukhai dishe koi ase. Report hisab te independent candidate Moirangthem pra election model code of conduct violation kuri dia nimite election officer pra tu hoile tai ke arrest kuribole order dishe koishe. Jani pa hisab te etu moina April 2 laga din independent candidate Moirangthem pra tu hoile ekta live show te Manipur CM Biren Singh ke dhamki di kena thaka pra etu laga connection pra tai ke arrest kuribole koina thakishe. Kuntu te jua kali laga din kam se kam 25 nishina police gari, etu logot bullet proof laga gari bi loi kena ani kena independent candidate ke arrest kuribole tai laga ghor te ahishe koishe. Hoile bi locals khan pra rasta khan sob bon kuri dishe koi ase aru protest kuri kena police khan ke wapas pathai dishe koina enika yate khobor huna thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.